Seo scéalaín hí cháilín an Coileach Codlatach. Coileach nach ran an éirí maidin. Uair amháin hí feireamán agus bhí go leor ainmhithe an bheirm sin. Bhí beithí agus cuire an, bhí capla agus asail an, mucha, géan agus lachan, torcaithe agus carcha, mada agus cot. Bhí siad ar fad a brethir an Coileach cáilín le iad a chúiseacht ar maidin. Coileach cinálta a bheith cáilín. Bhí sé an mhór leis na hainmhithe ar fad ar an bheirm. Ach bhí luige a bháin a baint leis. Luige uasach go Coileach. Ní rá cáilín in an éirí ar maidin. Lá bháin ar chud a cáilín amacha, bhí go leor jabannaí nar dearnú an am ar a bheirm. Níor bliú na beithí, níor bailíú na hibhachaí, agus níor tugadh bí agus na hainmhithe an amach an airad. Ní chreata an náire a bhí ar cháilín bocht. Ach, bhí mada cuireach ar a bheirm freisin. Bine grágán an gaiar. Sbhdáile grágán éirí moch ar maidin. Uair nóchó, nuair a thug grágán fí deire gur an Coileach fós na chola, rúise sé an éidim le nach chud tafainn. Má thú ar san feireamór, mar a chosach grágán bheith muid ar fad fós na gola. Níl is sam cad is ceart go míonna leis an Coileach leisciúil sin. Níl maithas ar bi leis. Bhín speg nach ranna deora le cáilín bocht. Ach níl mé leisciúil ar sesin le grágán ar báil. Níl annach go mím ró thuirseach. Uaireantaí, bím a tuairt agus na húnaíní, nó a léamh scéalta agus na sicíní Bheaga, nó a córa leis na géanna. Agus ar maidin, bím marí maach. An ocht ar sa grágán, béad a chola breá lua. Baitú a hí ar maidin in sin le fáing I gealla le agus bain feireamór an sásta leat. An naíon sin chua cáilín a chola deas lua. Ach níor tháinig colar beheir. Chula sé uail na méileach. Tásúil an gúil fáilí deasig na húnaíní an ochta deir sé le sin. In sin chula sé síp na sicíní. Tásúil an go mbeidh na sicíní an cola nuair nar léamh scéalghoibe ar cáilín. Bhí an Coileach bocht chomh búrtha hí na chairde beag ar fad, gur chodail sé amach ar maidin. An iad ar gin, bhain cáilín tríal is péide clús an cosanta chur ar hain, onas nach gluiseach sin na húna méileach, nó síp na sicíní. Ach bhí sé fósa na imní, agus ar maidin ní cac-a-doodle-doo a chúise ainmhithe na feirime ach woof. An iad sin, bhain sé tríalas dálóg a chur os cinna gá húil. Ach níor chur sé sin a cholach an airada. Mó gáthir am gan Coileach Codlatach sin, a dúirt san feireamór ar maidin. Máireach bhaid cáilín a teacha go mar go lumsa. Díolama agus baid déir leis a tefuite ar fad. Nuair a chúla cáilín an droch scéala, bhí sé antína chéile. Cábhis cé cheannach go mar go mé a déir sé leis féin. Cábhis cé a tharlachom. Ní leamh is ach an tain rá amháin. An naoithe sin, nuair a bhí scéal léite cáilín gus na sicíní, agus íhá ráiteige leis na húnaíní, facail an Coileach bocht a bhála. Bhreanna sé thart ar chlós na feirime, áitir an na hainmhithe ar fad in na gola. Slán agaí a chairde ar deir sé os íseol. Bhí sé díreach a siúil amach a gceata, nuair a chonig sé rud a cínt. Rud a cínt scanrúil. Cad a bhí annach sionach. Bhí an bithúnach a dine cuil díreach ar chrón an ggéana, bhí crí cháilín ina bhéal. Ís an sionach má chairde a deir sé leis féin. Thairn cáilín ionáil mhór, doscail sé a ghob agus in áard a hínas a gotha dógur sé. Cac-a-doodle-doo! Amach ar an tráid le grágán agus é a tafan go tréan, scanar an sionach, cha sé himpeal agus ruise. Amach a gceata, síos a bóthar agus suas thar a groch, éhád, i géin. Má thú a grágáin ar san na hainmhithe ar fad. Mar a thú, bhí deireling. Ach, ní mise a chúisin ar hanig an sionach ar sa grágán. Ach an Coileach craicailte sin a bhéig an feireamór. Cá bhfuil se?
agus cáil mada tá ceappa dhearr thuirt chuin ar fad. Inis is ar chrágan a bhí an náide. Ní féidir leannacht ar éimar se láháin eile ar san féidirmór. Coileach nachhuiil na naidí ar maidin agus mada feire nachhuiil na naidí lár na híthe. Ní leamh iseach an tain rá bháin. Agus rá an chliiste bhí an. Mar an láisin amach is sé grágán agus a wuf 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 a rúisiach ainmh hinna féidir ar maidin. Bhíoch cad ag cáilín fálaachta na chola ar fanna maidine. Nuair a hagach an níthe, léach an Coileach cneasta scéalainn gus na sicíní. Thugach sé aire gus na húnaíní agus thugach sé cuairt ar na géana. Agus an sin, bannach sé na hí a fear amach. Agus bhí sé ré a gcónaí leis an bhéidir mar fád a chúiseacht le cock-a-doodle-doo. Sin inis na scéalainn hí cháilín an Coileach nach ran an éirí ar maidin.